Siemka widzowie, dzisiaj postanowiłem zrobić z tatą domowe jagodzianki. A co potrzeba do jagodzianek? Jagody. Gdzie są? W lesie, więc chodźmy je zbierać. Po wcale nie takim łatwym zbieraniu jagód doszliśmy do wniosku, że 50 zł za litr jagód to wcale nie taka zła cena. Na zbieraniu całego słoika jagód, uznajmy, że to cały słoik jagód, możemy lecieć dalej. A teraz idziemy do sklepu po resztę składników. Właśnie wyszliśmy ze sklepu i kupiliśmy niezbędne do naszych pysznych jagodzianek produkty. Potrzebne będą 2 kostki masła, mąka, cukier, mleko, trochę śmietany, drożdże, żółtka jajek i oczywiście nasze umyte wcześniej jagody. Do miseczki wsypujemy pół kilo mąki. Do mąki damy 120 g masła. Rzucamy. Masło trochę rozdrobniliśmy i wsypujemy teraz jedno opakowanie drożdży instant. Do tego dodajemy wcześniej przygotowane 3 żółtka. Do tego wsypujemy niecałe pół szklanki cukru. Do tego łyżka gęstej śmietany. Szklankę mleka do tego oraz szczyptę soli. W całość dokładnie ugniatamy, ale z tym pomoże mi tata. Ciasto mamy już ugniecione i teraz przykrywamy je ścierką i odstawiamy na 40 minut, żeby urosło. Ciasto nam już pięknie wyrosło, możemy przystępować do następnego etapu. Teraz nadziewamy naszą jagodziankę, żeby mogła stać się jagodzianką. Dużo jagód. Będzie pyszne, dobre, smaczne. Odkładamy. Tak prezentują się jagodzianki przed włożeniem do pieca. Teraz wkładamy nasze jagodzianki do piekarnika. No. Ostrożnie, żeby się nie poparzyć. I czekamy. Jagodzianki zrobione, zobaczcie jakie piękne. Teraz będziemy je szamać. No i nadszedł czas na najmilszą część, czyli jedzonko. Dobra. O, patrzcie. Dobra, który część? Ten. Tutaj jest więcej farszu. Jawelka. Przepyszna. Domowe jagodzianki. Takie najlepsze. Dobra, mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał i bez przedłużania, narka.